الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер тема ккола кӀиабилеб частлъун жиб рикӀкӀизе бегьулеб, тӀоцебесеб гьеб бицун араб къамиш-хъутаналда кӀиабилеб мокъсоб жиб кколеб бугеб, хӀалалаб хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьаби ва хӀалалалъул обществоялъе бугеб пайда ва хӀарамалъул обществоялъе бугеб зарал. Нилъеда лъазе ккола нилъ гьаб нилъ ругеб заманаялъулъ нилъ кколелъи, рыночная экономика абулеб, ай даран-базаралъул заманаялъулъ. Гьелдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъе шаргӀалъ рукну-шартӀ гьабун букӀин. Ва гьеб рукну-шартӀ балеб какилъ букӀа, кколеб кӀалалъулъ букӀа, бахъулеб закаталъулъ букӀа, хӀежалъулъ букӀа, бича-хисиялъулъ букӀа, никахӀалъулъ букӀа, бокьараб жоялъулъ гьеб гьечӀунани, гьеб хӀалаллъиялдаса жиб хӀарамлъиялде унеблъи. Ва гьелъ шаргӀалъ нилъедасан тӀалаб гьабула нилъ гьел жалазул цӀодорго рукӀине, гьелъ тӀалаб гьабула жив-жив бусурбанчиясдасан жив жинде хӀажатаб жоялъул гӀелму лъазабизе. Жакъа дица варанабазул даран-базар гьабулеб гьечӀунани, ай варанаби хьихьулел гьечӀунани дица, дида тӀалъуларо варанабазул закат кигӀан кколеб абун лъазабизе. Амма неца гьел варанаби хӀалтӀизаризе байбихьанани, хьихьизе байбихьанани, нижедасан тӀалаб гьабула шаргӀалъ, ай гьелъул бахъизе кколеб къадар закаталъул лъай. Имам АхӀмадица Муснадалда бицунелдасан ккола, ахир заманаялъ риба гӀемерлъилила халкъалда гьоркьоб. ХӀалтӀизабуларесе гьелъул хӀургӀаги щвечӀоги хутӀиларин абун. Нилъеда бихьула жиб-жиб гали тӀамунщинаб бакӀалда банкал ва гьел банкалги гӀемерисел жал ругелъи рибаялъул операцияби абун, ай жиндилъ риба хӀалтӀулеб. Гьединанго цоги-цогидал хасал контораби, шаргӀалъ жал гьукъарал, гьебги ккола хӀарамлъи обществоялде жанибе чвахулеб ва гьеб обществоялде жанибе цӀикӀкӀун чваханагӀан гӀадамал лъугьулеб, мацӀ бичӀчӀуларел гӀадамазул сурат бугониги, рагӀи рагӀуларел гӀадамазул гӀадинасел гӀундул ругониги, канлъи бихьуларел гӀадамазул гӀадинасел берал ругониги. Гьеб хӀарамаб жо жакъа халкъалда гьоркьоб тӀибитӀун ине букӀиналъ, гьеб ккола сабаб, ай гӀадамаз жакъа дин рагӀи гурого гӀамалалде хӀалтӀизабунгутӀи. Гьелъ гӀемерисез кьолеб суал ккола, масжидал ругила, мадрасаби ругила, цебе тӀолеб жо гьечӀин абун. Машина букӀараб гӀоларо ва цоги-цогидаб цинги алат букӀараб гӀоларо, долде жанибе тӀолеб бензин бацӀцӀадаб гьечӀебгӀан заманаялъ доб машин цебе инищ? Нилъ балагьараб заманаялъ нилъ ругел обществоялде жанире. Нилъеда бихьула халкъ фаналъун бугелъи дуниялалъул шагьватазулъги лаззатазулъги. Гьел дуниялалъул шагьваталги лаззаталги Аллагьас Али ГӀимраналъул 14-абилеб аяталда рехсулеб бугелдасан ккола: «زين للناس حب الشهوات», гӀадамазе берцин бихьанила шагьватал рукьи, ай шагьват кколеб буго напсалъ жал жинде ахӀулеб жо. Щал жал гьел шагьватал абун Аллагьас хадурехун аяталда рехсулел руго. Минан-нисаи байбихьулеб буго гьел шагьватал рехсулаго Аллагьас тӀоцебе руччаби. Ще руччаби, щегурелъидал руччаби аварагас абураб хӀадис букӀи халабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, иман загӀипал жал ругунани, хӀабаилу шайтӀан, шайтӀадул кварал ругила бихьинал жодоца къусизарулел абун. Валбанина лъималгийила, лъимал нилъеца исламияб тарбия кьун гӀезаричӀел, лъималазе абун гьаниб цо кӀал бан, лъималазе абун дубаса цо тӀвезабун, рукъалъе абун цо бахъун, гьеце цогидаб куцалъ жакъа нилъеда бихьула кинабго инсанас бакӀарулеб жо. Жинца рахӀат бусизе букӀуларо, суббота-воскресеньялъги гъусул гьабизе хӀалтӀи батула, кинабго букӀула лъималазе, лъималазул лъималазе, эзул лъималазе, амма дун хведал ахираталда батизе, лахӀдуялда бигьалъизе, Аллагь разилъизе, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вуххизе, шафагӀат щвезе абун, инсанас гьабулеб жо бусурбанчиясул гӀуж куц гурони батуларо. والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة, гьединанго месед гӀарацги бакӀарулеб бугеб инсанас, والخيل المسومة, породистый чуял, жакъа къуялъ хири-хириял машинаби, والأنعام, гьединанго гӀи-буцӀи, والحرث, гьединанго бекьа-бегиги, ذلك متاع الحياة الدنيا, гьеб бугила дуниялалъул чӀаголъи, жиб хехго тӀаса улеб, фаналъулеб, والله عنده حسن المآب, Аллагьасда аскӀоб бугила берцинаб руссулеб бакӀ, ай алжанин абун. Гьеб алжан чиясда бихьизе кканани ва гьелъул бицулаго рагӀизе кканани, инсан вукӀине ккола рекӀел чӀаголъи бугев. Гьел лъикӀал чагӀаз хъвалелдасан ккола назмабазда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бицулаго, бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀеблъун абун. Гьелъ нилъеда бихьула мавлид моцӀалъ нилъеца гӀемераб бицула аварагасул мавлид лъугӀигун довго магал, довго магаги лъугьана, довго Шамилил шомал, довго шомаги лъугьана, довго Аликил, довго Аликги лъугьана. Ще, гъосул ракӀ рагӀуледухъан, бихьуледухъан жиб чӀаго гьечӀого вукӀиналъ. Велъ нилъер обществоялда жаниб хӀарамаб жо бачӀине буго киса-кибего чвахун. Ва гьеб бачӀиналъ гӀадамалги лъугьулел руго, цоцал би гьекъун гурунани жал чӀеларилан лъугьараб куцалъ. Ва гьабулеб хӀалтӀи-гӀамал яшавги завил гӀукъулазул гӀакълуялъул бетӀергьабазул гьечӀо, гьагалдаса гьагаб гьабулеб буго. ГӀисиназул чӀехӀездехун адаб гьечӀо, чӀехӀиязулги гӀисиназе бихьизе мисал батуларо дагь гурунани. Гьеб кинабго ккола тӀоцебесеб, хӀарамаб жо халкъалде гьоркьобе бачӀулеб букӀин. Гьеб хӀарамаб жо гӀадамазул жура-гъураялъулъ, бича-хисиялъулъ, хӀалтӀи-пишаялъулъ абунани, гьеб кколеб буго тӀоцебесеб эргаялда ришва. Жакъа нилъеда бихьула ришват букӀин бусурбабазда гьоркьоб кутакалдасан рагӀи чӀараб жо. Ришват гьечӀунани хӀалтӀи щоларо, ришват гьечӀунани кӀудулъи щоларо, ришват гьечӀунани гӀарац щоларо, ришват гьечӀунани сахлъи щоларо. Ва аварагасул хӀадисги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, нагӀана батаги ришват кьурасеги бусарасеги, нагӀана рещтӀулеб умматалдаги щиб баракат букӀине. Цин-цин ришват букӀула кӀиябго рахъалдехун, кӀиялго цӀакъ разилъун рекъон, цин-цин ришват букӀуларо цо рахъалдехун гуро. Мисалалъе босани, больницаялда унтун дир эбелги йигунани, вени ругел тухтерзабаз жодоца гьабизе кколеб хӀалтӀиги гьабулеб гьечӀунани, хӀукуматалъ кьезе кколеб хӀакъ бихьизабураб кьулебги гьечӀунани, цинги гъов тухтерасе дица жо кье шаргӀалъ ришватлъун рикӀкӀуларо, дие гъоб ккола дун тӀамураб жо, ришват гъосие бу, къиямасеб къуялъ гъос дихъ нахъ буссизабизе бугеб. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, гьеб нагӀана чиясда тӀаде рещтӀидал аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кьурасеги бусарасеги нагӀана бугин абун, я гьев чиясда, я гьеб буцӀцӀуда, я гьеб рукъалда баракат лъоларелъи. Нилъеда бихьизеги бихьула, хӀакъикъаталда чангияз абула гьесул чуни цебе ине бугила ва гьесул иш бикьулеб бугин абун, амма цо къуялъ кинабго биххун батула ФиргӀавнил гӀадинан. Ниж хӀежалде улаго, лъикӀал гӀадамалгун цадахъ, Азербайджаналъул таможня бахулаго, дова таможникас абун бугоан ниж рекӀараб автобусалъул шофёрасда, гьеб ришват бусунила жиндиде, кидаго гьелъ балагь гуреб жоги гьабичӀила. Эбелалъги жинда бусугейилан абулила гьеб, киниги жив гьанив хӀалтӀулеб махалъ тӀад ругезе кьечӀоги тӀубаларила, дуца цо дурго ракӀ бихьараб жо жиндир гьаб нахъа кисиниб щейилан лъугьараб. Гьебги чияр рахъалдасан чиясул цо жиндиего цо нух бати буго. Амма бадибе цӀан щван, хӀал гьабун, бахъун, гьеб жо хӀакъикъаталда гьеб зулму ккола. Гьелъ ниж Ираналъул рахъалдасан Сириялда цӀалулаго, Азербайджаналде рачӀулаго, гьитӀинаб лъимерги хъизанги нижги къуялъ чӀезаруна таможниялда гӀарац кьейилан. Дос нижеда абулеб буго, ты не мужчина, что ли, ила, дайила чанго нусго доллар абун. Дунха мужчина вукӀизе кколев досие ришват кьезе. Ахиралда дос смена хисулеб заман бачӀидал дос чикалаталъул коробкаялъухъ риччана ниж. Дозул багьа бугоан бищун учузаб букӀараб чикалаталъул коробка. Гурищха? ХӀакъикъаталда гьединан зулму чияс гьабулеб бугунани, Аллагьас гъов чиясда бецӀизабичӀого телищ гъоб? Цо лъикӀав чияс квешаб дугӀа гьабунани, тухум кьерилго гъов чиясул бакъвазабиларищ? Гьединанго нилъеда бихьула весабазулъ гьарулел мукъсанлъалаби. Гьединанго бича-хисулеб жуялъулъ натуральный абун бичулеб ненатуральный жо. ГьуцӀцӀу букӀа, дараби рукӀа, ханжу цӀан букӀа, букьараб жо букӀизе те жакъа 100 проценталъулъ 74 процент фальшивка батула. Ханждада гьоркьобе гачги жубадулеб бугунани, гьацӀцӀада гьоркьобе чакарги жубадулеб бугунани, дарабиги загьиралда рихьизе гурони жаниса гьудурарал чӀуругуясе ругунани, гьел гӀадамазда Аллагьас баракат лъелищ? Кидавцин баракат лъоларо. Гьел гӀадамал гуккизе бегьуларо. Гъодинан гуккун чияс тӀалаб гьабураб магӀишат рес гьечӀо гъосда жинде тӀаде биххичӀого. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги, гьединанго нилъеда лъазе кколеб жо. Гъиш, гукки, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб ккола: «Лайса минна», нижедасан гьечӀила, «ман ягъушшуна», ниж гуккулев чинаб. Нижеего цояз бицунеб буго, жал хӀежалда ругеб заманаялъ жодода дандбитӀун букӀанила, доб заманаялъ КамАЗаз гӀадамал улел заманаялъ цо кӀиго чӀужугӀадан рекӀараб КамАЗ. Гьазул бичунго лъугӀулареб гьуцӀу букӀанила КамАЗалда. Жодор цуяз аскӀоре инигун, дуя йикӀарай цуялда абун бугоанила, гьаб щиб гьуцӀу гьаги нужер лъугӀизего лъугӀуларебан. Долъ абун бугила, дов цадахъ вукӀарасда: «Вере, дир вас, цӀехуге, цӀехугейин», – абун бугила долъ. Гьанибин кьер махӀ тӀагӀам бачӀизе перец пуччали гӀунтӀун камураб жо гьечӀин абун. Ще, бусулеб цо дагьанайил гьуцӀуги, гъолъулго къадаралъ кондитерскиялдаса сиропги бусулеб, дуба жанибго пичида гьвалдезеги гьабун, аниса бусанани беччарилеб букӀун гӀараб улкабазде щведал, хинлъизабун къасе радал тӀунтӀун бичун. Гъодинаб буцӀцӀи цо къуялъ инсанас дарабазухъ кьезе ккола, гъол дарабиги гъосие цинги фальшивый ккунатула, гъос доб гьуцӀу фальшивый бичараб киниг. Гьелъ гъиш жуялда жаниб бегьуларо, букьараб жо букӀизе тебха, балеб кьед букӀизе теб. Нуца халабе цебе къадахъабазул гӀадат бугин бицулан, кӀиго гамачӀги эхетизабун, гьуркьубе чабахъги бан, хӀарчги чӀван-чӀван кьелъун бачи, связка букӀизе ккеларищ? Жакъа Махачкалалда рарал домал, хӀакъикъаталда гьеб гъиш гукки гьечӀищ? Кагътил коробкаби гӀадин рарал минаби, щуго-анлъго баллалъул землетрясение ккедал, гӀадамазде тӀаде биххиларищ? Лъидаде? Бусурбабазул наслабаз гьабураб жо бусурбабазул наслабазда тӀаде бегьилищ? Гьединанго ралаго гъол минаби, пожарниял рачӀизе рес бугеб куц, скорый бачӀизе рес бугеб куц, стандартал рукӀизе ккеларищ? Нилъ мисалалъе лъидал рукӀине кколел цогидал бусурбаби гурезе, нилъер умумул варварал рукӀичӀеб махалъ, нилъер умумул чӀехӀел, умумул предкал, нилъ жив жододасан чӀухӀулел, гӀакълуги лъайги бугел гӀадамал рукӀараб махалъ, гъозул наслаби гьагал гӀантал гӀанчӀал рукӀизе бегьилищ? Бегьиларищ гьеб суалал кьезе? Бегьулелъидалха, гьел кинабниги жоялъулъ бусурбанчи мисалалъе вукӀизе ккола. Мисалалъе бусани кколеб жо бусанани маргарин, яги сливочный нах абун подпольный гъоркьан кьабураб нах щиб жаниб бугеб лъалареб, Аллагьу агӀлам. Нуца цо вали-шайихасе гӀемерисеб жакъа фальшивый гьабулеб квеналъул бахъараб дис кьедал, гъос нижедехун вуссун абуна, жив гъолъухъ балагьанила, дир вас, гъолъухъ балагьун хадув живда, жинда кканила жив хунго вукӀараванищинаб. Гьеб жо жакъа нилъеца цуя-цуязда кунабизе бегьилищ? Откормада лъуна буцӀцӀи, чангияз хӀалтӀизабулеб жо, цинги бичизе заман щведал бусун цӀулал хӀунс хӀехь гӀадинасеб жо рухана гъолъул почкаби, зулму, цинги гъоб кӀваш къватӀибе инчӀого гьанатлъана жидкость весабазулъ бакълъи бахъизе, бичана гьав цуяс гьав цуясе кӀвашул цӀураб гьан. Вегури цоги-цогидабги жакъасеб къуялъ гьеб кинабго жуги лъан, нилъер яшавги бихьун, халкъ исламалде бачӀинищ? БачӀизе рес гьечӀеблъидалха, бусурбанчи ккола матӀу, ва гьес бихьизабураб сурат букӀуна бусурбанал гурезе исламалъулги. Мисалалъе бусани колбасаби, сосискаби ва цо-цогидаб, Аллагьу агӀламу, сундул жиб гьабулеб, цинги лъун бачулеб бусурбабазул наслабаз гъоб окорочкабиги гьеце цогидабги, кинаб гӀибадат чияс гьабизе бугеб хӀарамаб жуги квана? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нижего цуяс бицунеб буго цо городалда, цуяв цуясухъе индал вачӀулев гьечӀила гъов къватӀиве. Хадув чӀужуялъ муцӀаги рагьун, асда цадахъ хӀалтӀулев вукӀарав чи цинги виччайдал гаражалъув вугоанила гъов, кранталдасан щущбиги цӀезарун, содаги газги биччан ричалсу абулев. ЛъикӀаб ричалсу букӀинарищха? Кутакаласан угьримесалда бугебщинаб жо бийизабун. Гьел жал бейнищ, вацал, гьаризе? Бегьуларелъидалха. Нилъее къваригӀун жакъа нилъго нилъецаго реццулеб макъамалдасан критикаялъул макъамалде рачӀине. Самокритикаги букӀине ккола. Букьарас букьа-букьараб гьабулеб тун рукъ данде кколаро. Яс тана букьараб гьабулев, вас тана букьараб гьабулев, чӀужу тана букьараб гьабулев, гьединан тезеги тун, ле васин абичӀого, ле ясин абичӀого, югь чӀужуин абичӀого рукъ гӀуцӀулеви? Кидавцин гӀуцӀулар, вас веццана авила цо лъикӀав чияс квер бахъарав вугин абун, яс еццана цинги ай угьриге мах эбелалда Хизри гӀалайгьиссалам вихьун вукӀун вугин абун, чӀужу еццана цинги айлаха вообще-го кутакаб тухумалъул гӀаданин абун, живго веццана цинги ахиралда цинги чӀахӀалде буссун рукъ бата. Гьеб жо яшав кколаро. ГӀадлу, тартиб, низам, порядок, дисциплина, ритӀухълъи, рацӀцӀалъи, гьеб нилъеда исламалъ малъулеб жо. Гьеб нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жоги. ХӀарамаб жо обществоялда кьубе кин чвахулеб? Мисалалъе босани, Советский Союз биххараб махалъ байбихьана гӀадамаз Яъжуж-Маъжужалъ гӀадинан бакӀал кквезе. Ракълуца хулел гӀадамаз гӀадинан, цонигиязда баракатги лъечӀо, лъезеги рес гьечӀо. Мисалалъе босани, нуца хал гьабе, эмен вукӀула, лъимал рукӀула, хадув лъимал жал-жалазде ула, гъозул лъимал вацгӀалзаби лъугьула, гъозул лъимал цунагӀалзаби лъугьула, гъозул лъимал мажмикьал лъугьула. Гурищха? Гъо бакӀарараб, гьадин бакӀарараб хъантӀараб буцӀиги ахиралда цо кӀиго-лъабго поколениялдасан цунагӀалзабазухъе, мажмикьазухъе гъобги уматула. Гьас досул яс ячула, дос гьасул яс ячула, кӀиабизеги общагаялда жубала гъоб, кагӀан гъос къвалги бан, каран-бекъан гъоб бугониги, гъолги ула лъун валлагьизан лахӀдуялъуве. Гурищха, хӀисаб-суал гъуба гьабилила дур отчёт гьабуйтинав. Дове довги валлагьизав. Гьеб ккола чиясул гӀакълу гьечӀолъи, гӀакълу гьечӀо, я жинцаго рахӀат бусуларо, я чияе рахӀат бусизе гъос гъоб толаро. Гьелъ гӀаммаб жо ккве, хӀарималъул ракьалда кӀалал рай, гьеб гуреб цоги-цогидабги гӀемераб жакъа къуялъ халкъалда гьоркьоб бугеб жо, гьеб ккола шаргӀалъ жиб гьукъараб жо хӀарамлъи обществоялда гьоркьоб бачӀун. Гьел лъикӀал гӀадамаз къисасул анбиялда хъвалеб буго, умумузул милк гуреб, ирсалъе нахъе течӀеб, гӀакъар гӀадин, ай ракь гӀадин кколеб, гьале доб ахирзаман. Унтаби гӀемерлъараб, гӀилажалъе рес дагьаб, даруялъе рес дагьаб, дуниял свераниги дару батуларо, жив-живас кӀвараб жоги бакӀарун факъир ватула ва къвазавун, дару-дарман хирияб, гьале доб ахирзаман. Гьабулеб гӀамалалъулъ рия, сумгӀат гурони, ихласго батулареб, гьале доб ахирзаман. Кинабго жо бихьизе кколеб, кьолеб садакъаги бихьизе кколеб, гьабулебщинаги бихьизе кколеб, кинавго чи цӀаруда хадуварав, жив-живасе цӀар бокьун, цӀанда бурухь бан бугин абун, тӀухьдуздаги хъвалеб бугеб. Ихласго батулареб, гьале доб ахирзаман, Аллагьасул ццин бахъи, щоялда хӀинкъичӀого щвараб жо чияс кунеб, гьале доб ахирзаман, шубгьагин хӀарамалъул гӀурхъи хӀацӀцӀехуларел гӀулилазде буссараб, гьале доб ахирзаман. Гьеб лъикӀал гӀадамаз къисасул анбиялда жаниб хъвалеб жо. Жакъа нилъее бугони гӀумруго жо, амма долъул последствие кинаб букӀизе бугеб, живго гъов чиясеги, гъосул хъизамалъеги, обществоялъеги кинаб букӀизе бугеб абун гьелъул хал гьабуларо. Мунагьал чурав ГӀабдулгъафури МухӀаммад УхӀлив кӀалъалаго, ос рагӀи абунщинахъе мажлисалда ругещинав чи релъанхъула. Цо как будто цо маланасулги ва вачӀарав кинги. Гьеб рекъечӀеб жо буго. Инсанасе гӀибраталъе бицунеб жо гьале релъанхъулел чи рукӀулищ? Хадуб цӀехана хӀарималъул ракьал кквеялъул, кинасго байбихьана вукъуфул къалби абизе рекӀехъ балай, ще, гӀемерисез ккун ругеллъидалха гъоб. ГӀемерисез ккун гъомаха ще релъанхъуларе. Гъомаха велъанхъизе къварагӀула бихьинчи, бихьинчи къварагӀула гъомаха велъанхъизе. Вегу нилъеда лъазе кколеб жо, Яжуж-Мажуж бахъинин бицулан дун гьитӀинаб мехалъ мугӀрал щубал доз кӀкӀунел ругинал. МагӀарухъе улаго гьаб хӀал буго халкъалъул нухал кколел. Гьаб нух гӀатӀид гьабизе ккела цо къуялъ, гьаб бакӀалда халкъалъе хьвадулел машинабазе мишаят букӀина батӀалъи гьечӀо, цо гали тӀамизе бакӀ бугеб бакӀалдаги цуяв кӀусун ватула бакӀилъун кӀиго перешкаги цебелъун. Гурищха? Бакъуца хулеб буго халкъ. Амма нилъер умумузул гьеб хъагӀиги хъантӀиги букӀичӀо, бугеб жоялда Аллагьас гъозда баракатги лъуна, микь-микь, ичӀ-ичӀ лъимер рукъуги букӀана, цонигиязул наркомалги рахъичӀо, цонигиязул алкачалги рахъичӀо, цонигиял жодор ватӀан тун, дуниял тун инеги ккечӀо, рукъу рехун тун хъизан алуги ккани, бахӀарзалги гъозул рукӀана, нич-яхӀ бугел руччабиги гъозул рукӀана, тухум-кьибилалда гьуркьуб къуасги гъозул букӀана, гьединго русу-жамагӀаталда гьуркьуб кквеги гъозул букӀана, русу ахада вугев чиясде хӀал ккун, русу тӀарада вугев чи гӀагарав гьечӀониги гъол кьижизеги кьежуларан. Гьебила доб нилъер умумузул заман, гьел предказдалъун чӀухӀизе гуро кколел, гьел предказда нахърилълъине ккол. Неца цебехунги мисал бачараб ккола, нижер районалъул русу ккола ХӀуццуб русу, ХӀуццуса Нажмудени русу. ХӀуццуса Нажмуден лъаларев чи ватиларо гъосул бечелъи. Жакъа Дагъистаналда бищун мискинал русабазул, бищун дагьаб хозяйство бугел русабазул, бищун нухал хваразул рикӀкӀизе бегьула ХӀуццуб русу. Жакъа ХӀуццуб бугеб 10-15 хозяйство, Нажмуден нижехъа вукӀанин абун чӀухӀияс щиб кьелеб, биххун араб русуги бугунани, тӀутӀурал нухалги ругунани, цинги риххизе къачӀарал минабиги ругунани, русу рехун тун арал гӀадамалги ругони кьезе жо бугебиле? Кидав цин гьечӀо? Кинасего къварагӀуна предказдалъун чӀухӀизе, наши предки. МагӀарулал имамзабаздалъун, лъарагӀал жодорго цо-цо лидераздалъун, лезгиязулги жодорго вукӀинари, чачаназулги жодорго вукӀинарищ, машалла, нилъехъго балагьизе ккола, умумузухъ балагьичӀо. Умумузул тарих буго. Тарихалъ чи я гӀуцӀизавуларо, я вакъизавуларо, тарихалъ кьолеб жо буго инсанасе гӀибрат халай. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго мадугьаласе зарал гьаби, хӀукъукъу жар, мадугьаласул хӀакъ цӀуни, гьеб букӀине ккеларищ? Гьеб букӀине ккеларищ? Мадугьаласул кухниялда данбитӀун лъулеб буго цояс откормада цо бугъа. Гьанже гьав факъирасе муцӀа рагьизе рес букӀуларо, гурду рагьизе рес букӀуларо, тӀутӀалги рачӀун, махӀги бачӀун, деза даран гьабизе кколаро гъос досул гӀака бугъа хъвезегӀан. Гьел жал бейилищ гьаризе? Жакъа нилъее бокьилищ доб мадугьалас гьабун? Нилъеего бокьулареб жо чиеги гьабизе бегьуларо. МагӀишат къварагӀиларищин абунани, гъодинан гьабураб магӀишаталъул щиб баракат лъелеб гӀудизавун мадугьалги? Кидавцин лъуларо. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀемерал хӀадисал руго аварагас бицунеб бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мадугьаласул хӀакъалъулъ. Муъминчи кколила мадугьал жиндир заралалдаса гӀицӀав чийин абун. Секциялда гӀумру гьабулел гӀадамал руго. ТӀасияб этажалда вугес чӀегӀераб ретӀел чурана, гъоркьияб этажалда вугес хъахӀаб ретӀел чурана, гьанже цинги лъоз чӀегӀераб ретӀел бараб тӀенкӀана гъосул хъахӀалда тӀаде, гъосул гъоб ретӀел лъугьана, цинги доб гӀалхуде вуго аманатцаз ретӀулеб цо чараб ретӀелъун. Бевле дина? Я. Балагьизе ккеларищ, вугищ гъоркь жинца зарал гьабулев чи, гьечӀищ? Взаимопонимание, бичӀчӀи цоцал букӀине ккеларищ бусурбабазул, ккелия ккеларила? Гьебищ нилъеца, нилъеда диналъ малъулеб бугеб? Гьедин рукӀайищ нилъеда абулеб бугеб? Цинги, яги гьав цояс ккуял гьаруна, Яги гьав чиясул цо бухулеб жо буго асул цинги спальниялда аскӀоб цун дуаргу дуарг, дуаргу дуарг илабун. Гьеб жо бегьилищ? Бегьуларелъидалха. Ниж цо русулъ ругел заманиялъ неца дагӀваталъул хӀалтӀи гьабулаго, байбихьулаан цо заманиялъ тук паркъезабизе. Нижеда лъалаан, дов мадугьалихъ вугев чияс КамАЗалъул будка абулеб букӀун буго, дов кваназе чӀараб заманги кьижизе чӀараб заман, дос тук паркъезабун, тук паркъезабун. Яре чангиязул холодильник бухӀизе бегьила гъоз. Чангиязул хирияб машина бухӀизе бегьила гъоз. Гъодин хӀалтӀи гьабулеб маха мадугьаласе зарал гьечӀеб цо аппаратги босун лъун гьабизе ккеларищ гъоб? Жакъа дур КамАЗалъул будка лъугӀани гӀолебищ, гъов мадугьаласул холодильникги бухӀун, гъов мадугьаласул кинабго электрооборудованиеги бухӀун? Жакъа бугеб унти ккола жив-жив бусурбанчи жинди-жинде гӀун, жиндир гурони цоги чиясул ургъел гьечӀолъи, гьеб умматалъе Аллагьас талихӀ кьоларо, гьелъ руго жакъа нилъ бусурбаби миллиардалде рахарал, гьалачӀун гьас лъухьулев цӀинцӀица гӀадин дурехун, долачӀун гьас лъухьулев цӀинцӀица гӀадин дурехун, цо гьал худерарал ганчӀал гӀадин руго. Гьеб буго жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго унтаразда тӀад гьабулеб хӀалтӀи. Гьас хъвала цо диагноз босулев факъирасухъа хӀарщ гӀадин жо. Гьав тухтерасдаса ула, дов тухтерасухъе, дос абула, валлагьи, гьес дуе мекъияб лечение хъван бугин, ас хъвадула цӀияб лечение, дов чиясулги хвезабула. Алъулги жо кколаро, ула цинги цогидасухъе пуланав рагӀунинав, дарман тӀагӀарав ав факъирасги щиб гьабилев улев вукӀи гурони. Хадув цинги дове хун ула, дов чиясги хъвадула лист цӀун жо. Нижехъа чиясе гӀемерал дараби хъвайдал тухтерас кагътида гъоркь дагьаб бакӀ хутӀидал гъос абун буго тухтерасда цо васият хъвазеги бакӀ тин гъоркьилан. Васият хъвазе. Дунял батанщинаб хъвала, гъосги досги хъвала, ахиралда щибго жоги лъугьинчӀого кколав гьанже сабабал хъвадулел чагӀазухъ. Гьав чияс хъвала сабаб, дуейила хвалчама гьабун бугила, кигӀанха дуе кколев абидал гъос абула, ресалда ругел 20 000 кьугьилаха, мун цо ресалда гьечӀев вихьулев вугила, цо 5000 кьуниги бегьилин. Гъолъги жо кколаро, ще. Хадув ула цогидазухъе, дос абула дуе сихӀру гьабун бугина. Гъосги гъодинан босула, ахиралда рокъов вуссула факъир, биччараб гӀанкӀу гӀадинан, я кисиниб хъатикь щибго жоги хутӀичӀо. Гьеб жо зулму буго, вацал. Бажарулареб маха бажаруларинги абе, лъалареб маха лъаларинги абе. Мадрасалда гӀелму малъулев мугӀалим вугони, дихъа, вац, гьеб тӀехь цӀалун бажаруларо. Цинги, бокьараб хӀалтӀи гьабулев тухтер вугониги, щив вугониги, бажарулареб маха дихъе бажаруларин абе, гьелъ лъалаялда хадуб, лъаларо абун ролъизе кканани бихьинчи къварав. Гьелъ ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвадулеб буго цоясе гӀелмуялъул ижаза, шартӀ бугила лъалареб жоялда лъаларо абиялъул шартӀалдайилан. Лъаларо абизе ккеларев чияс, кинабго лъалевги гьавун, кинабго хвезабун батулеб. Гьебги лъазе ккола нилъеда. Жакъа къоялъ кутакаласан кӀудияб бизнес буго унтарал гӀадамазда тӀадина. Гьел кӀиго чи вугила дугӀа къабулав абула, цо вугила нухлулав, «Ас-сафару къитӀгӀатун минал гӀазаб» абухъе, сафар жугьутӀи гӀазабаласан кесек бугин абун, цо вугила унтарав. Аллагь цӀунаги гьев кӀиявго чияс кверги борхун дугӀа квешаб гьабиялдасан. Гьеб жакъа къоялъ лъазе кколеб. Гьединанго обществода гьоркьоб миллион ругел жакъа рачӀунел хӀарамал жал. Нилъеца цо часто рицун толун уже. Миллионха. Гьелдасан ккола хӀама гӀадин хӀалтӀизавула чи, цо чи, ахиралда гъов факъирасе мухь кьоларо, лъалес хьвадизавула гъов чи мухьалда хадуб. Аварагас щибилан вугев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеца хӀалтӀухъанасе гӀетӀ бакъвазегӀан гъосул мухь кье, кьезе ккеларищ мухь? Бищунго мухь кьоларелги ратула, бищунго гӀарац бугилан. Гьедин вугищ нужедаха? Гьеб нужер гьанир ругел строителаздел лъала. Бищунго гӀарац бугилан, щайин абунани, умумузул кици буго ралъдаеги щуго кьулин абун. Гьелъ гӀарац гӀемер букӀи гуро шартӀ, шартӀ буго бугелда разилъи, сахаватлъи, чанги мискин чи вуго сахаватав бечедал гӀадамасеги. Мисириялда ругеб мах ккула, студенталлъун ругеб махалъ, хӀежалдаса нахъ цинги руссулел хӀажизабигун базаралда. Бищун захӀматаб жо букӀана дие ресалда вугев чигун саб базаралде ккел. 1000 гъурщида бугеб къавухъос абулан, асда абейила 100-яли кьин гъобилан. Я ваце багӀайили гьаб кьоларо абу, дур хъулеб щибили абейила гьесда. Дун нечолев вуго гъосул рагӀи досие перевод гьабизе, гъов жуго нечолев гьечӀо. ГьедигӀан сунтур. Гъодинаб сунтурлъи гьабурама дозги байбихьула, асда оригинал абун пихнуть ил абулаб цо халкъалъ пихнуть гьабизе гъосда махӀ цара хварабщинаб жо гъосул гӀамалалда рекъараб, كما تدين تدان, дуца гьабухъе дуеги гьабулинаб. КӀиявго чиясул сахаватлъиги, кӀиявго чиясул бихьинчилъиги ружулатги букӀине ккеларищ? Бищунго дун анкьусуна Сириялда вугеб маха даран-базаралъулъ, бищунго берцинаб даран-базар букӀана къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясул. Чанги ниж базаралде рахъула муридзабазе сайгъатал русизе жо абизе абун, гьаб жоялъул хабар кьезе бегьулари, дир вас? Бегьула, хай, нуцӀа рекъараб жо магь кьуна. Магь кьуна. Ресалда руцӀцӀахъ ккараб махалъ асда гьадинабе, досда додинабе, цо кӀиго лъабго тӀаде гьадин кьоларевищ ас? Гьеб яшавищ букӀула гӀадамаз? РукӀулевила. Гьаб дуниял буго гӀунчӀ чӀунани хун тезе кколеб жо. Аллагьас нилъее гьеб кьеги. Гьединанго цинги нижедаго бихьараб ккола церегӀанго санабаз. Махачкалалда букӀана цо авал, гьанжеги батила гъоб гъуба, Нахимовайищ гъола абулеб, щиб абулеб, Аллагьу агӀламу, централехун ккола, гӀемерал аптекаби ругел авал, 10 хадусунан гъолдаса. Ва цо лъалев васасул аптекаялде щведал кӀиго милиционер ругоан ва пакет цӀурал пенициллиналги пакеталда жанилъун. Щиб гьабулеб пенициллинал? Доба къватӀив Россиялда йигей цоялъ подпольный кьабулеб букӀун пенициллинал. Балагьараб гъоб бугоан цо морской салижани барагӀанси жо. Гъол цинги дуре гьанире индал гъолъ гӀадамал отравить гьарун, ай хвезеги гьарун бидулъе биччалеб жолъидал гъоб. Гъоб араб, гъоб линиялда хадур рачӀун вугоан гъол, гъоб нахъе бусизе цоги гӀадамазде гъоб гьабизе. Долъни доб кьабила подпольный, гъуркь рукъуе инеги ун, дой Аллагьасукьа хӀинкъулари гӀадани. Ягъари доб АхӀмад, МухӀаммад, ГӀали, ГӀумар, ФатӀимат, ГӀайшат абун цӀар бугел гӀадамаз Дагъистаналде бусизе бейилищ доб? Бейилила. ХӀинкъизе ккеларищ Аллагьасдаса? ХӀинкъизе ккеларищ? Гьаб дуниялалда хадуб ахираталъул рукъи бугелъида, гьаб дуниялалъул рукъ буго гъос, Аллагьас гъосдасан бецӀичӀо тула, я машинаялъул авария ккун ватула, яги диагноз лъун, цинги 100 батӀаяб унти батула гъосда, яги ригьин-дараналъулъ бит ккечӀого лъималазул биххун батула гъоб. Цониги сагӀат къогъол гӀадамазда Аллагьас бихьизе толар. Жинцаго жиндиего гьеб Аллагь цӀодорав чияс гьабулищ? Гьабуларелъидал. Гьеб рахъалдасанги ниж цӀунун рукӀизе ккола, вацал. Гьединаб гӀемерал жал, жиги-жуги машгьидазулъги гьарула гъол жал. Гъоб цохӀо букӀараб анани гӀадамазда гьоркьов бугеб. Машгьид-мадрасабазул кин бугеб? Ана цо тукаде бусана къайилус 1000 гъурщиде хадур щвезабилан. Лъабго лъагӀел ине буго гъо туканчи балагьун вугев бир вихьанщинахъе, кидаде гъосдасан бакъ баккила дов гӀарацги нахъ щвела. Аллагьасул рукъалъ гьениб жуги бусун, дов чи хӀакъ кьечӀо тезе бегьилищ? Жакъа нилъее бокьуларо нуж гьаб мажлисалде рачӀун, гьаниб къватӀив вуго цо лъабго-ункъоясул хири-хирияб машина, дун рекӀарабги цебе-цебе абун дица цоги рахъалде мадрасаялъе кьун батизе нужее бокьили? Я. Аб дир машина кидаямин абураб мехалъ досдаги абулеб, Аллагьасул нухалде кьуна кӀалги данде бачун вукӀайилан. О, дого бокьулареб жо дуца цогидазе гьабизе бегьилищ? Машгьидги мадрасаги ГӀадамазухъа бахъизеги бахъун, хӀалби гьабун кьулеб жойищ гъов? ГьечӀеблъидал. ГьечӀеблъидал. КӀулеб батичӀони бачӀого те. Рес щвезегӀан жанир руссизе бакӀ камун букӀинаро. Жив-жив чияс жиндие-жиндие мина базе кӀвараб мехалъ, кинабниги русуги рекъон, жив-жив щущуанлъун, кирпичги лъун, Аллагьасул цо дагьабгӀанасеб рукъ базе кӀолаби? Гьеб русу биххиго лъикӀ буго, гьеб русдал иман щиб букӀун? Цониги чи русулъ вукӀуларо рукъ гьечӀо. Жив-живас жинди-жиндие рукъ базе кӀварама, кинабниги русуги рекъон, нилъеца жи кӀудияб дворец гурелъидал баян абун бугеб, нилъго какие жанир руссе цо рукъ базе кӀоларел гӀадамазул иман щиб букӀун? Гьел чагӀазда бусурбабийин абун хӀакъикъат гьезул букӀулищ? Гьеб буго жакъа нижеца гӀемер нижедаго цӀехолеб суал. ГӀемер цӀехолеб суал. Кинавго чиясул гӀарац букӀизе кколаро, гьасул гӀарац батила, гьав цоясул кверал руго, гӀарац бугесул кверал рукӀуларо, кверал ругесул гӀарац букӀуларо, кӀиябгоги данде жубан цо жо гьабеха, гури бугеб? Я, бегьулагури гьабизе, бегьуларебиле? Просто халкъалъул цинги гъират гьечӀого. Гьелъ масжидал рукӀа, мадрасаби рукӀа, бокьараб цогидаб жо букӀа, хвах цӀезегӀаналъабиги гьарун, хъанкӀдизарун гӀадамалги ралеб жо гьеб букӀулар, ралеб жо гьеб букӀулар. Гьединан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Мадинаялдайищ бараб масжид, ва гьединанго хулафа цоги-цоги бакӀалдайищ рарал масжидал рачӀелъидал. Гьеб нилъеда лъази кколеб жо жакъа нилъ ругеб бакӀалдаса. Гьеб мехалъ цинги дол тукадул бетӀерабаз абула, такъиялъул руччабилъа, вере, вере, гьел аферистал руго. Вере, вере, гьел аферистал руго. Гьез къотӀи тӀубазабуларо. Гьел цӀурзаби руго. КӀадида рихьун лъугӀана. Гьеб инжитаб тӀанкӀ исламалде лъезегӀан гӀурмуялъе масжид эхет бугеги. ГӀурмуялъха. ГӀурмуялъха. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул масжид къадал лъалебги эхетараб, тӀад чамасдакил гӀакъилабиги лъураб гъоркье чабахъги бараб буго. Гьединала чӀакӀ бан бажаризегӀан. Гурищха? Гьеб жакъа нилъеда жакъа къоялъги лъазе къварагӀараб жо. Нижеда лъала чангиял хвах цӀурал налъабиги гьарун ругел, жеги долги кьечӀого ругел. КьечӀого ругел. Цо лъагӀел гуре чанго лъагӀел инеги гьараб. Чанго лъагӀел инеги гьараб. Гьеб мехалъ доб дуниялалъул агьлуялъ диналъул сураталда ругел гӀадамаздехун рикӀкӀулареб жо букӀуларо, балареб жоги букӀуларо, гьеб доб хӀакъикъаталда критика исламалъе гьабулеб. Критика, бусурбаби сабаблъун ккарал, жалго бусурбабаз ислам какиялъ. Гьединанго хӀарамлъи нилъеда бихьула рагӀулъги. Гъибат гӀадияб жо, бугьтан гӀадияб жо, рияъ жакъа сунналъун сверун буго, обязательно бихьизе ккола абулищинаб жо. Гурищха, гӀужбу, рияъ, чангиязде суннатилан кколеб буго. ГӀарабаз гӀаракъида абула ал-машрубату рухӀиял абуха, рухӀияб гьекъолеб жо. Кутакаб рухӀияб гьекъолеб жо гьечӀищха, гьекъонха дов чияс хвахинебе кӀващги биччалеб, хӀажатги гьабулеб. Гуриха. Цояс пивной баралда тӀад хъван букӀун «Раъсул хӀикма махафатуллагь», хӀикматалъул аслу бетӀер Аллагьасукьа хӀинкъи бугин. Гьеб жакъа къоялъ бугеб унти, дагьдаккун. ГӀарабаз абула, ришват кьен абизе икрам гьабе, жуцу кӀуду гьабун жу кье. НагӀана икрам букӀулеби? Я. Просто гьеб буго бусурбаби дагьдаккун, дагьдаккун, дагьдаккун жодор динияб понятиялдаса рахъун, кӀкӀалахъе ккун. Гьелъ гъозе къварагӀун гъоб понятиябаса рахъун кӀкӀалахъе ккарав чияс къватӀив вахъизе хӀаракат бахъулев гӀадинан, къватӀиве жив вахъизе. КъватӀиве гъов вахъуларо дуниялалъул лагълъуда вугегӀан заманаялъ, лагъасда туснахъалдаса вахъун бажаруларо. Дуниялалъул лагъ гьечӀого гъов вукӀинищ? Яс абидал ясалда баргъичлъулеб цо бетин. Яс кьулаго ясалъул банкетный зал. Васас ячулаго, бахӀарас ячулаго бахӀарасул банкетный зал. Цо кӀиго чи данде гьаризе лъабго нухъ гӀарада кьвайзе кколеб, жив-жив гӀарадаялъулги миллионал ругел. Цинги гъов чияс бахъичӀони, бикъичӀони, хъамичӀони, ришват хӀалтӀизабичӀунани, гъоб кӀудияб халкъалда вукӀун пахъ абураб гӀарада гъосда гьабизе кӀвезе бугеби? Я. Бугилила кӀвезе. Рекъараб жо гьабун ясги кьулигунани, рекъараб жо гьабун васасеги ячулигунани, рекъараб жо гьабун васасе сунатги гьабулеб бугунани, лишний жал къварагӀуларо. Лишний жал къварагӀичӀеб маха чи лишний жоялда гьоркьове лъугьинеги кколаро. Кида кколев лишний жоялда гьоркьове лъугьине? Лишний жалазда жинца къвал бараб заманаялъ, гьеб нилъеда данисан лъазе кколеб. Гьел цо-цояз абула, вахӀилаха дос садакъа къулу абулев лъикӀав чи вугилан. Садакъа къулу аби лъикӀаб жо буго, амма чури хахизаби квешаб жо буго. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицунеб ккола: «Инналлагьа тӀаййибун», Аллагь вугила вацӀцӀадав. «Ла якъбалу илла тӀаййибан», Аллагьас бацӀцӀадаб гуреб жоги къабул гьабуларила. БацӀцӀадаб гурони къабул гьабуларила. ХӀадис буго Муслимица бицунеб. ШугӀайб Багинияс, къуддиса сирругьу, тахмисалда хъвалеб буго, хӀарамаб бакӀалъул бицулаго, ахи, дир вацила, хуз гӀиззати, дуца жиндир вагӀза бусейила. ВасмагӀ ли мавгӀизатин, вагӀзаялъухъги мун гӀенеккейила, дуван вукӀугейила пикрабазда. ВахӀфаз жаварихӀакал багъия мин сухӀутин, дуца дур лугбиги цӀунейила къусарал лугби хӀарамаб жоялдасан. ХӀарамаб жо кварама чиясул лугби къусула. Чиясда лугбузда тӀад контроль гьабун бажаруларо. ГӀавраталъ зина гьабула, кӀалалъ гъибат гьабула, гӀундул къваригӀел бакӀалде гӀенеккула, берал хӀарамабщинаб щуялъухъ балагьула, нич бахъула инсанияталдасан. Ал-Имам ШагӀранияс хъвавухъе, хӀарамаб жо цӀикӀкӀидалила, нич бахъулила халкъалда гьоркьосайилан. Жакъа нуца халабе, бихьинчиясдаги чӀужугӀадамалдаги гьоркьоб нич абулеб жо хутӀун батулищ? Цере нилъер умумузул заманаялъухъги балагье, жакъа гӀун бачӀунеб молодёжалъухъги балагье, нич абулеб жо батуларо. Я бихьиназул батуларо ретӀа-къаялъул цо къуас. Саламатав гӀолохъанчи ватула гӀадинав, миссалиги руго, кимоноги ретӀун шагьар бакьулъ. Я, дир диналъул вац, дур дой гӀадан, къвалал гьечӀеб жуги ретӀун, къвалал гьечӀеб гурдеги ретӀун, къватӀияхъидал долъдехун балагьун шагьват багъарулел киниги, ичӀго нуха шагьват цӀикӀкӀараб дой гӀадамалъул дудехун балагьунги доб цӀикӀкӀиларищ? Мун ккеларищ хӀакъикъаталда дой гӀадан гьалаклъиялъе сабаб, обществоялда зина, зинадулъа наслаби цӀикӀкӀиялъе сабабги? Гьелъ нилъеца цуя-цуязул адаб гьабизе ккола. ЧӀужугӀадамалъ бихьинчиясулги адаб гьабизе ккола. Гурищха? ЧӀужуги хун, кӀиго муцӀ, лъабго муцӀ, ункъо муцӀ барав чи вужиги чӀужу ячизе рес ккечӀеб. Гьадинаб къвалайчӀеб гурдеги ретӀун цо гӀадан гьадин итлараб махалъ, гъосда цеясан журавль гӀадинан букьарав чиясул нусабго рас эхетиларищ? Букьараб фитнаялде гъов чи инарищ? Бегьилищ гьедин нилъеца цуял-цуял мункараб муналде тӀамиз? Гьединанго рус хварай чӀужугӀадан йигунани, гьадинаб жуги ретӀун авугуцинги, дол цо жалги гьекъон, качатги авун, гьадиг амун вачӀун кьукьурун, махурейс гьадинан. Мун сабаблъун ккеларищ дой гӀадан фитнаялде ккеялде? Ккана цинги зина, метер сейиса, доб гьукьуса лъугьараб лъимер, дур васасе ккечӀониги васасул васасе кирун ахунги, доб бачӀинарин лъица кьулеб гарантия кьулебила? Я, кьоларелъидалха, нилъеца жанисан кваналеб хьвад киназго бацӀцӀад буцӀцӀунизе ккеларищ, гьас ахту толеб бугони дубе, гьав цояс мегӀер сунхулеб бугони дубе, гьав цояс мусор балеб бугони дубе, нилъеца лъидал доб хьагинисан чурпа гьекъезе кколеб бугеб, ахиралда чуруде доб буссидал, нилъеца чурийищ гьекъезе бугеб, чурпайищ гьекъезе бугеб, кинаб гьекъезе бугеб? Гьеб лъаларого рукӀиз бегьили? Кидавцин бегьуларо. Гьелъ гӀолохъабазул гӀакълу букӀине ккола. Цо гьитӀинаб лъимада малъизе бегьила, гьедин бегьулароха, дир вас, абун, саламатал гӀарал чагӀазда лъазе ккеларищ? Гьелъ насихӀат гӀемер букьулеб жо гьечӀо, амма чара гьечӀеб жоги буго. СалихӀ гӀалайгьиссаламасул Аллагьас Къуръаналда хъвадулеб буго: «فأخذتهم الرجفة». Дос СалихӀ гӀалайгьиссаламасул къавмалда тӀаде Аллагьас ракь, чанкӀе тӀаде тӀамунила ракь багъари. ХӀаракьгун цадахъ. ХӀаркьицаги ракь багъариялъги хвезарула дол. Жакъа самолёт буго, сверхзвуковой абун тӀасан хӀаракьги гьабун анани, гъоркьулги гӀадамал хвезарулел самолёталъул жакъасеб къуялъ. Цинги, «فأصبحوا في دارهم جاثمين», гъол лъугьунел жалурги рукъзабахъ гьалаклъараллъун. «فتول عنهم», гъол гьалаклъидал жив вуссун унаго, قال, СалихӀица абула, وقال, гъосги абула: «يا قوم, я къавмила, لقد أبلغتكم رسالة ربي», жинца нужехъе, цинги жиндихъе Аллагьас рещтӀараб рисалат щвезабун букӀанила, ва вараниги гъоз хъун, пасалъи абун хадуб. «ونصحت لكم», жинца нужее насихӀатги абун букӀанила, «ولكن لا تحبون الناصحين». Нужее насихӀат гьабулев чи гӀай рукьичӀила рукьуларин абун, гьелъ кканила нуж гьалаклъиялъулъейин абун. Щиб абун? Анбиял-русулазул рагӀиги нахъчӀван, жал кинабниги щетӀае мутӀигӀлъиялдалъун. Гьев чиясда лъазе ккола жиндие насихӀат кьулев чи щив, жиндасан жо тӀвезабулев чи щив жо гьалаклъиялде тӀамулев абун. Гьелъ хъвадулеб буго Тафсирул Къушайриялда: «فأنصار كل نبي», кинавниги аварагасе кумекчагӀи, «إنما هم ضعفاء وقته», жиндир заманиялъ рукӀарал загӀипал гӀадамал рукӀанила, кидаго хӀакъаб жо босула загӀипал гӀадамал. Кьараял, дуниялалъул шагьаватаз руцарал, ццуллъарал гӀадамаз хӀакъаб жо босе цӀакъ къанагӀатаб жо, гьелъ губудулев чи гъорукӀун. Гьеб жив-жив аварагасда нахърилълъарал чи ккола гӀемерисел зугӀафал, гӀемерисел мискинзаби, цо-цо гьоркьор рукӀарал бечедалги рукӀана, амма дагьал Абу-Бакар асхӀаб гӀадинасел радияллагьу гӀангьу, ГӀусман асхӀаб гӀадинасел радияллагьу гӀангьу, амма гьеб дагьал рукӀарал. «ويلاحظهم أهل الغفلة بعين الاحتقار». Гъафуллъиялъул агьлу гъозухъ балагьулел рукӀанила гъол гӀудуригӀан рихьун. Анбия-русулазда сверухъ мискинзаби, язихълъаби, язихъал гӀадамал рихьидал гьадин балагьулел рукӀарал Абу Жагьлги цогидал, гьецӀуха мискинал факъирзаби ругин абун. Гурищ гьаб? Мискинал факъирзаби. Гъодин балагьулел рукӀана, «ولكن ليس الأمر كما تذهب إليه الأوهام». Иш гьечӀила гӀадамазда ккухъеха. Нужеца хал гьабе, гӀазабги гӀакъубаги кьун, Къурайшаз бецц-гьаюрай зиниралъун йикӀизе жакъа чанги бусурбанчиясе, бихьинчиясе бокьила, цинги Бадруялъул къоялъ чӀварав Абу Жагьлил бакӀалда вукӀинегӀан Къурайшазул санадидаздасан, бутӀруздасан жив вукӀарав бечедал авторитетный гӀадамаса. Щиб кьелеб, щиб кьураб досие досул авторитеталъ? Щиб кьураб досие досул буцӀцӀуца, дуниялалъул рукъовги хизию-инжитлъи, ахираталъул рукъовги абадияб гӀазаб? Гурищха? Гьелъ абулеб букӀараб Абу Жагьлица щибилан абун, гьеб лъикӀаб жо букӀараб анилаха, жал цере ккезе рукӀанила гьелда жал Къурайшазул бутӀрул, зинираги, цогидалги, мискинал, фукъарал лагълъударуги гьелищил гьелда цере ккезе рукӀан. ЧӀухӀ, гурищха? ЧӀухӀиялъ фасад гьавула инсан. Амма чӀухӀула чи кида? Хъулухъги гӀарацги. Гьеб хъулухъги гӀарацги кье, кӀиго интригентищ абулеб гъоб жоялда гьеб кье, гьев инсан ккола гьадин хьвадизе. Гьеб хъулухъги гӀарацги нахъе бусе, гъов инсан вачӀула биччараб туру гӀадинан гӀодове. Гуриха? Гьеб кӀиябго жо. Гьелъ нилъеда бихьана коммунистазул заманиялъ рукӀарал бутӀрулги, пуччаккун хадуб кин гъориччан арал шар гӀадинан, хадурехун рачӀаралги кин пунцӀарал, хадубехун цоги низам бачӀанани кин гъориччазе ругел, гьелъ бусурбанчи кидаго вукӀине ккола Аллагьасда гъоркь Аллагьасул лагълъун, Аллагьасул лагълъун вугегӀан заманиялъ я пунцӀуларо гъов, я виччаларо гъов. Я пунцӀуларо гъов, я виччаларо гъов. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Хадубги хъвадулеб буго ал-Имамул Къушайрияс: «ولا كما يعتقد فيهم الأنام», халкъалда ккухъе. хъеги букӀуларила. بل الجواهر مستورة في معادنها وقيمة المحل بساكنها. БакӀалъул къимат букӀулила гъува жанив чӀарав чи халабун. Гъол гӀадамал мискинал, факъирал ругониги, гъозда жаниб бугеб динги, Аллагь лъайги, гьелъ гьаруйла гъол тӀадегӀаналлъун. Чангиял загьир меседил бугониги, жаниса чӀуругоясел гьудурарал рукӀиналъ гъозул къимат букӀуларекин. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединго лъазе кколеб жо, насихӀат къабул гьабизе ккола. Гьел гӀарабазул шагӀирасул рагӀи буго: وكم سقت في آثاركم من نصيحة, чанила жинца нужер асаразулъ насихӀат кьура нужее, وقد يستفيد البغضة المتنصح. Доб насихӀат кьолев чи чанги вугила гӀадамаздасан ццин бахъи гурони жинца пайда босулар. Амма досие Аллагьасдасан ажру щвана, анбиял-русулазе щвараб киниги, насихӀаталъухъ гӀенеккичӀезе балагьги щвана, насихӀаталъухъ гӀенеккичӀезе инжитлъиги щвана. Гьеб дуниял нилъеца бицунеб бугеб, хӀарамалъулъе лъугьунгутӀи, хӀалалалда тӀадчӀаби, гьеб дуниял ккола эмен васасда дандеги, вас инсуда дандеги тӀамулеб жо. Хасавюрталда чанги кӀиго вац вуго цояв цоясда кӀалъалареб дуниял сабаблъун, бизнес сабаблъун. ГӀемерал руго случаял. Гьел ГӀумар асхӀабас абураб рагӀи буго, радияллагьу гӀангьуяс: «Валлагьи, Аллагьас хӀаги, ليقتلن الابن أباه, гьеб дуниял сабаблъун васас эмен чӀвазе вугила, والأخ أخاه, вацас вац чӀвазе вугила, على زهرة هذه الحياة الدنيا, гьаб дуниялалъул берцинлъиялда тӀад рагъ гьабунин абун». Гьеб нилъеда бихьула Гьарун Рашидил вас, радияллагьу гӀангьу, гӀаббасиюназул халифа, гӀаббаси наслуялъул, цинги Амин жив тула бетӀерлъун, Маъмунихъе кьезе букӀараб бетӀерлъи, инсуцаго васият хъван бугеб Аминида хадуб Маъмунихъе абун, гъоз жиндирго васасе хъвалаго, цинги Маъмуница рагъги гьабун ункъо соналъ, тарихалда хъвалеб буго, цинги Маъмуница Амин вахъанила, жиги-жуги чӀваялдеги кканила амру ишинаб. Гьеб ккола бетӀерлъи. БетӀерлъиха. Гьеб ккола гӀаббасиюназул давлаялъ букӀараб жо, гӀаббасил наслуялъул. Жакъа къоялъ 1400 соналъ нахъги рачӀун, нилъеца чӀвазеги чӀвала, хъвезеги хъула, загьруги кьула, кинабго гьабиларин лъица абун. Кинабго гьабиларин лъица абун. Гьев чияс жиндирго къад бичизе бегьуларо дагьал къоябазухъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Нижеда цояс цӀехана, 90-х годахго ниж Махачкалада цӀалулеб замана жинцайила цо росулъ цо ракь ккун бугила, жиндие хӀалаллъулебищила гъобин абун. Неца гъосда абуна, биччаларин гьеб шаргӀалъина. Гъос абуна, жинцайила гъоба ванна лъун бугила, гъутӀби лъалъазе бегьуларищ. Дица гъосда бегьуларин. Хадуб гъос абуна, сверун кьед гьабунигищила бегьуларин. Дица бегьуларин. Хадуб абуна гъос, гъутӀби чӀанигищила бегьуларин, хвананиги гъов чиясул урибе дида унев бажари. Щибха ккараб ахиралда, рекӀеде гьечӀеб бакӀалдаса унти ккун чӀужуги хвана, жакъаги гъов чи чӀужуги гьечӀого къуруллъуда 25 соналъ. Дие цо хъущиниб жал рукӀизе бокьина, мех-мехалъ хъизамалъухъги балагьун, гӀарабаз абухъе, хӀабибати, дир рикӀкӀулейни, гамдолъ гьабу-абураб квенги кванан, дуне гӀалахги ккун, дова Чингисхан гӀадин вукӀизан аскӀов чӀужуги гьечӀого. Нужее кин бокьин? Я. Бакълъухъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммадил рагӀи буго, хъизан гьечӀеб рокъобила баракат букӀуларила, чирахъ баканиги канлъиги букӀуларин абун. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьелъ Бакълъухъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммадил рагӀи буго, къуддиса сирругьу, бицун бичӀчӀичӀесда бихьун бичӀчӀулин абун. Гьелъ хӀарамаб жо, ас-сухӀт абулеб жо. СухӀт Файзул Къадиралда хъвалелдасан ккола, хӀарамаб жо бугила жинца баракат тӀасайинабулеб жо. ГӀарабаз сухӀт абулила хӀарамаб жо, ай, баракат жинца тӀасайинабулеб букӀиналъ. Къуддиса сирругьу ГӀабдужалил афандиясда жиндир цо гӀагарав вас вихьидал, Россиялдаса вачӀун хадув гьадинан, дубе квер бегьун, гьаниб квер бегьун движениябазда, дос аскӀовеги ахӀун абула гъосда, гьаниб балай, дир васил, абула гъос гъосда. Цинги гьаб дуниял бугила бигьа гьабун ине кколеб жоха. Ун дагьдаккун дурани кверал речӀо. Гьаб жинда тӀад бугеб гьаб костюмалъ 14 сон бан бугилан бичӀчӀулеб гури. Гьаб гӀемерал дурани кверал ритӀизе кколеб жо аб гьечӀин абун. Инхоса ГӀабдулхӀамид Афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, тӀинкӀун-тӀинкӀун бачӀунеб дуниял лъикӀаб бугила цо чвахун бачӀунеб цинги дуниялалдаса. Нужее гьаниб хъутаналда цӀар кӀиго-лъабго къоялъ анкьица тӀинкӀун-тӀинкӀун базейищ бокьулеб, цо къоялъ цадахъ кинабгоги бан, цоясул гӀакана, цоясул харил тукалана, цоясул мина бихьизабун гьедин базейищ бокьулеб? Кин бокьулеб? ТӀинкӀун-тӀинкӀун баралъулъ къимат букӀуна тӀоцебе русасе, хадуб чӀужуялъе, хадуб лъималазе, я рус къосизавуларо гъолъ, я чӀужу къосизавуларо, я лъимал къосизавуларо, гъоб букӀуна рекӀелъеги лъугьулеб, баракатги бугеб. Аллагьас нижееги нужееги гьединаб боцӀи кьеги, чвахун бачӀунеб кӀудияб гӀуралдасаги нилъер гьурги биххизабулеб, рукъги биххизабулеб. Гьелъ нилъее щиб кьел, гьелъ нилъее щибго жо кьоларо. Гьединанго цо жених цӀалулев вукӀарав мутагӀалимасда гъос абураб ккола ГӀабдулжалил Афандияс, кканила дур харж бугеб абун. 12 000 абидал, гъос абула гъосда, 12 000 бугониги, 1000 бугониги, баракат лъуралдаса нахъе цого жо бугин абун. Гурищха? Главный жо баракат. Баракат гьечӀони гъос щиб кьелеб? Аллагьас бугелда киназулго баракат лъеги. Гьединанго Ал-МинахӀу Саният абулеб тӀехьалда ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб буго, Аллагьасде щвеялдасан гӀадамал нахъ чӀвачӀила, إلا الاستدلال بغير دليل. Аллагьасде инейин абун жал лъугьиялъ гурого, жал Аллагьасде тӀуритӀулев чиги гьечӀо, живго инейилан лъугьун. Живго инейилан лъугьараб мехалъ чи нухда хутӀула, вилъула. Гьелъ туристазул вукӀула гидилан чи. Гурищха? Проводникилан чи, путникилан чи. Жакъа дуниялалъул гьаб городалдаса доб городалде гид къварагӀулеб мехалъ Аллагьасде ине живго чи харушулев дуе? Кидавцин щоларо. Яги гӀемерисел спортсменал рукӀунелъул тавассул-табаррукалде инкар ккола, ягъари гьаб бух кквезе. ГӀакдал букӀа, хӀамил букӀа, чудул букӀа, инсанасул гьаб бух кквезе меца тренерги ккола, гӀарацги кьола, цин консультантги вукӀуна нужер, гӀемерав чи вукӀуна, доб бух кквезе малъулев. Гьаб бух кквезе гьебщинаб расходал гьарураб мехалъ, Аллагь лъаялъе цогӀаги чи кквезе бегьиларищ? Я. Гьецин нилъецаго нилъго махсараде кколел жал рицинзеги чияс рекъон букӀунаро. والركز في الطريق على حد الشهوة, шагьваталъул нухалда тӀарикъаталда чи векериги вугила. ЦӀар буго тӀарикъаталда вугев, сулукияв нухалда вугев чин абун. Амма ихтилат-кепалда, шагьваталда, лаззаталда ватана гъов, гурищха? Цинги радал бакъанде цо кӀиго нуха дуванивеги вуссун, лъабго нуха Аллагьумма салли гӀалайгьи абун, цо щуго нуха ла илагьа иллаллагьги абун вуссун Аллагьасде щугъав ватулев? Гьадинаб гъосие гъурущ щоларо, Аллагьасде щвей кив щулев чиясе щулевила? Гьеб хӀалтӀиги абун чиясе хъизан хьихьизе гӀарац щоларо, Аллагьасде улеб нух гьелдаса учузабугеби? Кидавцин? Хадуб хъвалеб буго ал-Имаму ШагӀранияс: «وأكل الحرام والشبهات», хӀарамабги шубгьаябги жо кванайги бугеб. Гьелъ кванагӀан чияс жиндие бачӀунеб доходалъул сортал гьаризе ккола, гъин бихьун щвараб, пинкь бахъун щвараб отдельно, пинкь бахъичӀого щвараб, сайигъат-саламалдалъун щвараб, гьеце цогидаб сортал гьаризе ккола, хъизан агьлуялъе кваназе бугеб, фулана, фулана, фулана. Заправкаялде щведал доба букӀула импортный машинабазе тӀулеб бензинила, цинги гьединанго тракторазе тӀулеб бензинила, гьединанго мазут-дизелилан. Гурищха? Гъодинаб букӀизе ккола чиясулги жиндир хъизан агьлуялда гьоркьоб хӀалтӀизабулеб нафакъа, мусруялъе тараб, хвел-хобалъе тараб, гьеб куца. Лъимахъ абула гьесда гӀакъилин абун. Гьанже нилъее цоги мадраса бахъе. Щай, цадахъго нижергоги бице ккеларищха? Я, цадахъгогиха, цӀаларал дихъ квеш балагьула, щиб бицехъин дов бугиланха. Мадраса бахъе бачӀунеб щибаб жо бачӀула анисаги добасаги чӀехьун бачун. Гьуркьу-гьуркьуб гӀемерисеб абуниги мехса ккеларо, срок ине дагьаб заман хутӀараб кефирги бачӀула гъуба, кампиталги рачӀула, гьеб срок ун абун чи хулел рукӀарани, тӀуцере хулел чи мутагӀилзаби рукӀула. Хол Аллагьас цӀунарав чи. Гьанже киниги гъо бачӀараб маха дубанса нусго батӀияб бакӀалса щибха нилъеца абилеб? Хасаб вакъфуги гьечӀунани, хасаб цогидаб жуги гьечӀунани, нижер пикру ккула, битӀараб букӀизеги бевлеб, мекъса букӀизеги бевлеб, Аллагьу аълам, ал-Имаму Нававияс хъвавухъе Мингьажалда. Нижер пикру ккула кидаго букӀа. Мадрасабазул директорзабаз гьабунани лъикӀаби кколеб. Улил амраби жиб-жиб ишалъул бутӀрул рукӀулелъидалха, дун уларелъул букӀараб мадрасаялъе дова завхозги вукӀаго, директорги вукӀаго, рагьун нуцаги дида нужее искалат бихьизабейилан. Я, дос абиле мун обехесалъул чи ишинав? Абилариле. Гъоз гьабизе кколеб жо буго. Жиб-жиб жоялъе тарал гӀадамал. Ва мадрасалда ругел, гӀибадаталда тӀад чӀарал ва такъва бугел мутагӀилзабиги рачун. Нецц абилан, гъуба жаниб имам Нававиясул хӀизбу цӀалей ва квандаде, гурищха? Жиги-жуги «Лиилафи Къурайш» абун, хавф, хавф, хавф гьабейин абун, ХӀамзат устарасухъе рачӀидал цо цинги гьалбал муридзаби, ва цебе лъураб кванда тӀаде «Лиилафи Къурайшинги» цӀалун, хавф, хавф абун кквезе лъун вуго. Ва саму хафе, хафейил абун жинди хъизан Хадижатги хапун йикӀан иладейилан. Халид бин Валидица «Бисмиллагьиллази ла ядурру магӀа исмигьи шайъун фил арди ва ла фис самаи ва гьувас самигӀул гӀалим» абураб дугӀаги цӀалун гьекъана Зару ХӀимсалда. Гурищха, щай гъура ругел попаз абун, нужер динги битӀараб батанани, дуца дагӀба балеб динги битӀараб батанани, гьев Аллагьги ватани, маххаб загьру гьекъе. ТӀухьдузда хъвалеб гьагъаб загьру букӀанила бищун къуватаб загьру, тӀириялъ гьагъаб загьрудал кагӀан кӀудиябги варани чӀваланин. Гъос гьагъал рагӀабиги абун гьекъараб буго, гъосие щибго жо лъугьинчӀеб буго. Гьелъ гъодинаб дугӀа-алхӀам гьабизе тӀамей гъура жанир ругел цо-цо варагӀ-такъва бугел мутагӀилзаби, гьеб гьарула дица жакъаги мадрасабазда тӀад ругел гӀадамазда, ще, мадрасаялде жаниве аравги къватӀив вачӀаравги цого чи вачӀулев вугин гъовго. Жанивеги али ккана, къватӀивеги али кквачӀана. Белищха вачӀизе? Я, белила. Руали какдеги вачӀуларо, бугули какдеги вачӀуларо, кака гӀармаца весабеде гули цо гӀадалъара чахъу гӀадин, гӀадамаз абиларищ гьавищ дов къувахӀав гьалев чин абиларила. Къиматги къадруги хвечӀого букӀин. Гьелъ гъодинал нилъеего цӀудуллъи гьабизе ккола. ЦӀудуллъи гьабизе ккола. Завхозги хьвадизе бегьуларо, цо Центробанкалъул цинги бищун кӀудияв гӀадин кӀулалги хенезавун, гӀадан чи жанив къазе теларин абун. Гьелъ нецц абула, мадрасабахъ бищун авторитетный чи завхозал, учительзабаса, чанго сунат гӀелму цӀаларав гӀалимчияса завхоз вукӀула авторитетный чи, кинабниги гъвари гъосухъ бугелъидалха. Гъосда ккола жив разакъинав, киназего ризкъи кьулев, гъосулги гъодинаб психология буго. Гье, жагьилчиясда жиндирго рамкаги лъазабизе ккола. Ле, вацу, ле, гьанив вачӀа. Гъоб гӀайиб жалго цӀаларазеги гӀайиб буго, жив васда жинди-жиндир багьа лъазабунгутӀи. Гъобги лъазабизе ккола. Гьелъ гъуре жанир йигун цӀализе ккола. Щего? Щегурелъидал кванда релълъарал рахъизе руго гъураса къватӀир рахъулев чиги. ЛъикӀавго хвезавизе вуго, лъикӀавги. Гьелъ нилъеда бихьула, бензин тӀулаго чияс бензин бацӀцӀадаласа бацӀцӀада тӀезе хӀаракат бахъу. Нагагьлъун гъо бацӀцӀадаб гьечӀунани, этил жубараб гӀаги букӀизе гъоб моторалъул прокладкаби рухӀичӀого рукӀизе. Гурищха? ЦӀайи гьечӀунаниги, зарал гӀаги гьечӀого букӀин. Гьелъие гьабизе кколеб жо нилъеца. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. ШугӀайбул Багинияс тӀабакъаталда хъвалеб, нилъеда лъачӀониги гъоб къасават, гъоб кванилъ лъалел гӀадамал руго. ШугӀайбул Багинияс тӀабакъаталда хъвадулеб буго, цо зулмучагӀаздасан тӀехь бачӀидал цо вали-шайихасухъе, досила доб бакъалда лъугьанила рагьизеги рагьун долъул къасават тӀасейин. Къасават тӀасейин. Багълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица нижеда абуна, щибил абураб? Квен нужецаго ишил абулеб, дир вас, ниж Сириялда ФатхӀул Исламалда цӀалула. Цинги доз ишил абулеб. Нецц абуна, доз гӀарац кьулин хеме, неццаго абулеб лъикӀ бугилан дос. Гурищха? Берцинго хӀузуралда, адабалда. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги Гьединанго лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, ХӀасан устарас къуддиса сирругьу ахир абун Хуласатул адабалда хъвалелдасанги ккола, шубгьа-хӀарамалдасан бацӀцӀадаб квенги кванай, квандасани киналго тӀабигӀатал рижун. Благонравие. Цебе ккара-ккара бакӀалда бурутӀ гӀадин кваназе кванан благонравие букӀулеби? Я, идавцин букӀуларо. Гьелъ ИхӀяалда хъвадулев жанибе улелъул гурони ургъел гьечӀев чи къватӀиб бачӀулелъул багьаяв вукӀулинав. Гьелъ нилъеца нилъерго къимат хвезабизе рекъоларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, гьаб бицараб бичӀчӀизе, гьелда нахърилълъине, хьул бутӀрул цебе дица хӀаракат бахъилин, гьалда нахърилълъине хадур нужеца бахъилин абун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.